Nde che retãyguára akóinte oremoirũva ko ñane ñe'ẽ guarani rayhupápe, taha'e ñane retã ryepy guive, taha'e tetã ambue guive. Mamo reimehápe, nde rogapýpe nde rogayguakuéra apytépe, ne mba'apohápe, mbo'ehaoha rupi, mitãnguéra apytépe, mitãrusu, kuñataĩ ha kakuaáva apytépe, mamo reimehápe reipurúva ha remoingovéva ko ñane ñe'ẽ porãite, ndéve ha'e, oremoirũmíkena, péina ko tembiapo guasu hérava Rohayhu che ñe'ẽ ñamomorãhávo ñane ñe'ẽ guarani, ñamoñepyrũtama. 24 de agosto guive jaháta hese 28 de agosto peve. Ehechaukamíkena oremoirũhárõ rehayhu añete ha ko ñane ñe'ẽ reipurumemévo ko'ẽ ko'ẽre.